Ama öyle olmuyor. Özellikle o bekler. Topluca yerim. Geç. Ya da bakayım. İyi abi seni sormalı. Kankam mı? Sefa gözlüklerini de yakıyorsun ama ha biliyor musun? Tamam seni çekmiyorum ben. Hadi, Kemal ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? İyi Allah aşkına. Beni mi çekiyorsun? Ha herkes çekiyor. Sen olacak. Seni çok çekiyorum.